А кхин йолчу нехча хьакъаьсташ хуьларий? Хуьлар де, чам а кхечу агӀор хуьлар. Нехча дика. Мас дийнахь Ӏилло еза цу юкъа? Ну, сутка хӀета Ӏилло еза. Дика хуьлу, тӀад Ӏалла мел йиъ дим чуха а хьакхи кху юкъе илли. Иштта Ӏалла йора. Хаза еза курс йи цунах. Суна дуккха хӀумаш дагадогӀуш хир гича. Цхьа да хилла ма ву и дагадеана уьш. Вай вари дас лелийна хьан юкъа тхан дайша иштта йохура. ТӀехьа чу яхка хьал багаж. Жен яхча йохкхи, иза а кху юкъа йиллар. Цу дӀадуьйцу суна ницкъ ма йина. АхӀа, иццур ю, да. Иштта пакет чу иштта халзи морозилка чу хӀума.